el horno 180 grados, que se vaya precalentando. Pues mira, vamos a coger el pan. Las rajitas estas que tiene se las vamos a ir abriendo un poquito más, pero sin llegar al fondo. ¿Veis? He cogido todo lo que tenía abierto, todo, el jamón, todo lo que tenía así medio abierto. Ponemos un poquito de mantequilla. Ahí. Ahí. Que esto lo podéis hacer todo de un mismo sabor. Esto ya no le cabe más. Y ahora lo que voy a hacer es poner a más un poquito de